Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, аймах-билэ оҥостубут Сунтаар, Өлүөхүмэ, Ленскэй уонна Мэҥэ Хаҥаластан тиийбит табаарыстар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх көрсүһүүгэ түгэнинэн мин эмиэ хайда эрэ хайыһаха бу курдук сананабын. Тоҕо диэтэххэ бу көрсүһүүгэ төрүттэһиигэ хара маҥнайгыттан сылдьыспытым. Вот. Тоҕо оннук тэрийбиккитий диэн этэр буолла. Ол туһунан вообще кэпсиэхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ буолла. Мин ол атаарыы бэрээдэгинэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын оҕолорбор, ыччаттарбар. Бу көрсүһүү сүрдээх суол телевиз хоһоонноох ис суолталаах. Онон таба туһаннахха, бу сибээскэ сылдьар нэһилиэктэр дьону кытта үлэлэригэр, ыччаты иитиигэ элбэх туһаны биэриэн сөптөөх диэн саныыбыт. Ол быһыытынан ити көрсүһүүлэр саҕаламмыттара. Мин үөрэрим диэн ол куоракка саҕалаан баран саҕаламмыт көрсүһүү билигин Өлүөхүмэнэн эргийэн Сунтаарга үһүс көрсүһүүгэ тиийдилэр. Вот. Онон сибээстээн мин баҕа санаам диэн холобура бу көрсүһүүлэр өй-санаа өттүнэн дьон хайдах балаһыанньаҕа олороруй, Ыаллар, аймахтар хайдах үлэлээн-хамсаан олороллоруй, уоппут атастаһар курдук холобура буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Батта бу көрсүһүүгэ буоллаҕына Сунтаар Бүлүү эҥэрдэр былыр-былыргаттан ырыаны Ырыа аргыстаах айаннаабыт норуоттар былыр-былыргаттан мас нэһилиэстибэ да быһыытынан ырыаны-тойугу өрө туппут дьоннор биһи киһи сүгүрүйэр талааннарыгар наһаа онон биһирээстээн айар дьоҕурдаах дьоннор быыстапкаларын, ырыаларын-тойуктарын истэн, билэн-көрөн кэлэллэрэ буоллар дөксө үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Билигин ыччат сайдыан баҕарар, элбэххэ үөрэниэн баҕарар, ол өттүнэн эмиэ толкуйдуохха наада диэн. Нэһилиэк бэйэтэ салайыныахтаах диэн сокуон тахсардара. Онон аҕа баһылыктар нэһилиэк баһылыктарын кытта сүбэлэһэн бииргэ сылдьар буоллахтарына, оччо бу бөһүөлэк нэһилиэнньэтэ балайда сайдыылаах буолуон сөп. Бу бөһүөлэк ыччата нэһилиэнньэтэ балайда ситиһиилээх буолуон сөп этэ дии саныыбын. Бу көрсүһүүлэр бастакы саҕана тахсыыларын саҕана бу 16 сыллаахха нээрэктээллэр сомоҕолоһоллор диэн Кыым хаһыакка таһааран тураллар бу. Бу биһи бастакы көрсүһүүбүт Дьокуускайга буолбута, онно сылдьыбыт корреспонденнар ити сөпкө бэлиэтээн тураллар. Бинээрэктээлэр ааспыт олохторун историяларын билэргэ туруммуттар диэн. Онон манна да этиллибитин курдук салгыы барарга салгыы бу төрүттэрбит нээрэктээлэр суолларынан диэн бу брошюраны оҥороннор оҥорбуттарын мин биһирии көрдүм бу. Буолаары буолан бу биэс сибээстэһэр улуустар эмблемэлэрин кытта киллэрэннэр. Онон Бу итинтэ ис хоһоонноох үчүгэй тутаһар көсүһүл буолбут көсүһүлэри үчүгэйдик сырдаппыттар диэн мин астына көрөрүм буолар. Онон тиийдэхтэринэ көрүөххүт буолла буолбут буолбут туохтар көрсүһүүлэрин тустарынан балайда үчүгэйдик кэпсээбиттэр диэн. Вот. Онон да бүгүҥҥү бу бу кэлэн олорон түмсэн олорор дьоннорго баҕаһынаам диэн маннык түмсүһүүлэр сыл аайы өтөр буолбатахтар, барбаттар, кыаллар финансовай да өттүнэн кыаллыбата элбэх буолар гынан баран бачча тиийэн баран олоччу биир ыал курдук биир аймахтар көрсүһүүлэрин курдук үчүгэй үтүө өйдөбүлү булан олоххо-дьаһахха туһалаах сүбэлэри ылан кэлэллэригэр онно баҕарабын дьэ. Этэҥҥэ үчүгэйдик айаннаан, айыһыккыт аргыстастын, иэйэхсиккит эҥэрдэстин, дьоллоох-оргулаах буолун диэн. Онон инники биһи кырдьаҕастар да төһө кыалларынан тиийэ сатыахпыт 100 бу республикабыт 100 сылын көрөн көрбүт киһи диэн баҕатыйа олоробут. Вот ону ыччаттарбытын туох эрэ онно үчүгэй ситиһиини оҥоруохтара диэн үөрэбит, баҕарабыт. Дьол оргуна баҕарар бука бары.